était une fois une petite fille nommée Alice. Par une belle après-midi d'été, Alice s'en alla le long de la rivière avec Dinah, son petit chat. Et elle s'assit sous un arbre, près de l'eau fraîche qui clapotait. Vois-tu, Dinah, si ce monde m'appartenait, les choses seraient différentes. Dans mon monde à moi, les petits chats, les petits lapins aux mines inquiets habiteraient le soir de clair maisonnée. Dans le monde de mes rêves, dans les prairies, toutes les fleurs des champs aux belles saisons sauraient dire en chœur d'aimables chansons aux abeilles dans le monde de mes rêves. Il y aurait des milliers d'insectes et des oiseaux bleus descendus pour moi de l'azur des cieux. Dans l'univers de mes rêves, il y aurait des ruisseaux d'eau claire qui me diraient des mots mélodieux. Faites, mon Dieu, que j'y vive un jour, que je puisse voir ce monde merveilleux. Je suis en retard. J'ai un rendez-vous très important. Oh, un lapin blanc avec un gilet et une montre. Hello, monsieur Lapin. Je n'ai pas le temps de dire hello ni bonjour, je suis en retard. Comme c'est curieux. Monsieur Lapin, attendez. Je vous dis que je suis en retard. Je suis dans une situation fâcheuse pour un lapin et je n'ai même pas le temps de dire bonjour ni hello. Je suis en retard. Le lapin disparut dans un trou sous une haie et Alice se mit à courir après lui. Oh, monsieur Lapin. Oh, au secours, Dinah, je tombe. Mon Dieu, je me demande si je ne vais pas passer à travers le centre de la Terre et me retrouver de l'autre côté. Quand enfin Alice atterrit, elle se trouva assise devant une petite porte juste de la taille du lapin. Oh, comment vais-je passer? Peut-être si je tournais le bouton? Aïe! Mon Dieu, un bouton de porte vivant. Vous m'avez donné un tour complet. S'il vous plaît, il faut que je passe à travers cette porte. Vous êtes beaucoup trop grande. Voyez-vous la bouteille sur laquelle il est écrit « Buvez-moi » et le gâteau où il est marqué « Mangez-moi » L'un ou l'autre vous donnera la taille voulue. Je pense que je vais commencer par le gâteau. Mon Dieu, je deviens grande. Encore plus grande. Oh, maintenant je ne pourrai jamais passer. Pauvre Alice, elle était devenue une géante et ses larmes gigantesques commencèrent à remplir la pièce. Arrêtez! Vous allez vous noyer! Vite, la bouteille! La bouteille? Oh oui! À peine Alice avait-elle bu la bouteille magique qu'elle devint toute menue. Sur le flot de ses propres larmes, elle flotta à travers la serrure de la petite porte jusqu'au pays des merveilles. Quand Alice arriva au pays des merveilles, elle était encore toute trempée. Mais elle rencontra deux curieux petits bonshommes. Il n'y a qu'une seule manière de se sécher. Faites une course. Qui êtes-vous? Je suis le petit Di. Je suis le petit Doom. Mon nom est Alice et je suis en train de suivre un lapin blanc. Pourquoi? Eh bien, parce que je suis très curieuse. Oh, les huîtres étaient curieuses aussi. Savez-vous ce qui leur est arrivé? Non? Qu'est-il arrivé aux huîtres? Le morse et le charpentier ont invité les huîtres à faire une promenade. Et puis, ils les ont mangées. Oh! Et les deux petits bonshommes s'enfuirent en bondissant dans la forêt. Comme tout cela est bizarre. Je suis en retard. J'ai un rendez-vous très important. Encore le lapin blanc. Monsieur Lapin! Alice se mit à courir, le lapin disparut et Alice se retrouva dans un beau jardin rempli de fleurs. C'est curieux, les fleurs chantent. Les insectes aux ailes d'or dans ses vols. Le soleil est encore endormi. Mille fleurs entr'ouvrent leur corolle. Un matin de mai fleuri. Le narcisse ébouriffé se délasse. La violette a moins de modestie. Le beau lys et sa voisine s'embrassent. Un matin de mai fleuri. Sur les feuilles on voit ramper le mille pattes aventureux. Et la blanche pâquerette rêve d'un papillon sérieux. Tout est calme dans le ciel et sur l'onde. La nature chante et nous sourit. Car les fleurs sont la beauté
êtes-vous? Je suis Alice et je... Qu'est-ce que c'est qu'une Alice? Ça me paraît être une fleur sauvage. Est-ce que ce sont des pétales? Non, c'est mon tablier. Regardez ces affreuses tiges. Arrêtez, s'il vous plaît, ce sont mes jambes. Je ne suis pas une fleur. Alors, vous êtes une mauvaise arbre. Pauvre Alice, le chien des bois aboya après elle. Les pissenlits aux dents de lion, les lys tigrés rugirent. Non, je vous en supplie, je m'en vais. Je vais quitter ce jardin aussi vite que ma jambe me le permettront. Où courez-vous si vite? Oh, C'était la chenille, fumant une pipe orientale. oh, vous fumez? Je suis en train de chercher un lapin blanc. Demandez à l'un de ceux qui prennent le thé. Un peu plus loin. Bientôt, Alice se trouva devant une longue table à thé couverte de théière bouillante. Je suis le chapelier fou, je suis le chapelier fou. Je suis le lièvre courant. Nous sommes en train de célébrer un non-anniversaire. Un non-anniversaire, qu'est-ce que c'est? Il y a 365 jours dans une année. Un seul est le jour de votre anniversaire. Tous les autres sont donc les jours de vos non-anniversaires. Aujourd'hui, c'est aussi mon non-anniversaire? Mais oui. Joyeux non-anniversaire pour vous, ma chère. Joyeux non-anniversaire pour moi, pour vous. Buvons avec le thé à la santé de l'invité. Un joyeux non-anniversaire, un joyeux non-anniversaire, un joyeux non-anniversaire pour vous. Merci. Oh, voici encore le lapin blanc. Vite, ta fourrure est mes favoris. Je suis en retard. J'ai un rendez-vous très important. Lapin, attendez, montrez-moi votre montre. Rien d'étonnant à ce que vous soyez en retard. Cette montre est de 2 jours en retard, mais je vais vous la remettre à l'heure. Vous l'avez bien arrangé, monsieur le chapelier fou. Oh, le lapin est de nouveau en train de courir. Pas le temps d'attendre. Je suis très en retard. Hello, bonjour, hello. Je suis en retard. Monsieur le lapin, attendez-moi. Lorsqu'Alice s'arrêta pour reprendre son souffle, le lapin avait disparu. Je dois être perdu. On aurait dû me conseiller de ne pas venir là. Je sais très bien ce que je dois faire, mais hélas, je fais tout le contraire. C'est pourquoi j'ai tant d'ennuis sur cette terre. Je me dis, surtout sois bien sérieuse, ne fais pas de choses dangereuses. Mais hélas, j'ai un défaut, je suis curieuse. Sans réfléchir, j'ai parcouru une route semée de fleurs. Pourtant, je sais qu'on paye ses erreurs. Un jour, je sais très bien ce que je dois faire, mais hélas, je fais tout le contraire. C'est pourquoi j'ai tant d'ennuis sur cette terre. Oh mon Dieu, je n'apprendrai jamais à faire les choses convenablement. Alors, Alice entendit une étrange chanson. Les mots n'avaient aucun sens. Dans la nuit, mystérieuse et douce, les elfes verts dansaient dans l'herbe. On voyait, habillés de mousse, les grands moumras superbes. Superbe. Alice regarda de tous ses yeux. Oh! Il y avait sur une branche au-dessus de sa tête un sourire. C'était cela, juste un sourire, sans visage autour. Oh, comme c'est curieux! Quelque chose apparaissait autour du sourire. Une tête, un corps, c'est le chat-tigre! Petite fille, S'il vous plaît, monsieur le chat, je dois rentrer à la maison, mais je ne peux trouver mon chemin. les chemins sont les chemins de la reine. Quelle reine? La reine de cœur. Prenez le passage à travers l'arbre et vous la trouverez. Le chat-tigre disparut. Brusquement, dans le tronc de l'arbre, une grosse porte s'ouvrit. Et à travers, Alice vit, Un beau jardin rempli de roses et un château. dans un coin du jardin, des jardiniers. Ils sont habillés comme des cartes à jouer, ils sont en train de peindre en rouge un rosier blanc. Oh, je ferais bien de vous aider. Alice commence à peindre et... Oh, le lapin blanc en train de souffler dans une grosse trompette. Je me demande ce qu'il peut bien faire ici. Introduire Sa Majesté la Reine de Cœur. La reine de cœur? Elle est entourée de sa garde de cartes à jouer.
Oh, ils viennent par ici. Qui a pas mes roses en rouge? Qu'on coupe la tête à mes jardiniers. Pitié, votre majesté. Pitié, votre majesté. Qui êtes-vous? Je suis Alice, votre majesté. Alice, regardez dans l'arbre. Oh, le chat-tigre. Pas moi en entier, mais juste mon sourire. La reine ne peut pas me voir et je vais pouvoir la faire trébucher. Venez ici. Oh non! Vous m'avez fait trébucher, Alice. Qu'on lui coupe la tête. Oh non, vous ne pouvez pas faire ça. Je dois d'abord être jugée. Très bien. Que le jugement commence. Écoutez, pour avoir tourmenté et ennuyé la reine, Alice doit avoir la tête coupée. Encore le lapin blanc? Ainsi, s'il se dépêchait tant, c'était pour mon jugement. Premier témoin, petit dit et petit doum. Calais. Calou. Calou. Galette, nous sommes des choux et des rois. Jury, ceci est important. Notez. Le champignon fou. Que savez-vous à ce sujet? Oh, rien. Rien. Très important. Jury, notez cela. Sauf si cela est arrivé le jour de votre non-anniversaire. Aujourd'hui, c'est mon non-anniversaire? Mais bien sûr. Joyeux non-anniversaire pour vous, ma chère. Joyeux non-anniversaire pour moi, pour vous. Buvons avec de thé à la santé de l'invité. Un joyeux non-anniversaire, un joyeux non-anniversaire, un joyeux non-anniversaire. Cela suffit. Alice est coupable. Qu'on lui coupe la tête. Le chat-tigre lui dit à l'oreille. Voici un champignon. Un côté vous fera grandir, l'autre rapetisser. Je ne sais lequel aussi. Mangez-le en entier. Alice mit le champignon dans sa bouche et d'abord, elle devint immense. Ah ah, maintenant je vais vous montrer, reine de cœur. Non, non, non. Vous n'êtes pas coupable. Puis Alice se mit à rapetisser. Ah ah, maintenant je vais vous montrer. La reine commença à secouer Alice très fort. Je voudrais que cela soit seulement un rêve. Oh, merci mon Dieu, c'était un rêve. Un lapin blanc, je me demande où il peut aller. J'aimerais suivre ce lapin. Mais non, viens Dinah, rentrons à la maison. Ainsi finit l'histoire d'Alice au pays des merveilles.